Chulai hi Horeb taona mol akiti in. Hiche noi langa khun lamlen chu, khu lamlen khu ahung touvin. Chulanga khu ihung hung a le langa patna khu langa khu welcome post khat um intin. Hiche hi akimu tapon. Chua hitia hi, hiche hung kilut touna ahin, hiche Horeb taona mol kiti hi aumna mun hi koitabang hekha lou um kha ahile, Lamka Matijang sah lang hi ahin. Camp ijakai bolna dingin anom in, keiho jong tu chunga hi Tuinom ESC youth camp kabol u ahin, hiche hi cross feet 30 vel a sang hi dingin kaginchan. Aumin, youth camp bol a kache u ahin, ESC Tuinom youth camp. Hiche hi ahile waiting shed cum receipt counter akitin. Chulai a khu box khat jong aumin, sum le pai tuh nom hon box jong atu, box sunga hi akoi thei. Chuteng le taona gamang ho, program gamang hon ajihna diu lekhabu jong aumin. Chuteng le waiting shed hi asa hoi uvin, thi in akhom ho jouse abol uvin, phatecha in aso be uvin, lhou jong lhou intin, det jong det dingin ginchat aume. Hiche hi ahile dining room, dining house, an neh khomna dan a chu abol u ahin, hijongle tulai hi keihon camp kabol jeh uvin, numei ho gin an kamang uvin, chua hi numei ho geh u ahin, program len diu diu, special program ho tabang hi phat le asunga hi an neh khom ding ti dan chu ahi. Chuteng le chulanga hin kitchen aumin. Chua in hi kitchen ahin. Chua khu kitchen ahin, hiche ahile chowkidar pa gina toh, ipi ham thil imama koina ding mong mong a asah u khat chu ahin, hiche ahile chapel, Horeb Chapel akitin, achung lang khu vele chun Horeb Chapel akitin. Asung hi anomin, alet jong alenin. Tua jong camper hi 80 lah ahin. Akeh khat ho bep akitou ahi. Program manna dinga chu jana kijen chi. Houin nomtah khat asah u ahin. Anom e. Chapel jong anomin. Kimvel lah jong asutheng uvin. Anomin. Hiche hi noi lang hi vetna ahile lamlen akimu e. Lamlen akimu in, tua hi class aman lai tah u ahi. Class khat che lai tah ahi. Che ahin. Che a compound. Che a compound ahi, che hi. Urinal khat jong asem uvin. Che hi. Ahin. Chuteng le, hilanga hi che suh a le, langa hi che suh a le, houin nung langa hi che suh a le, cabin akigol suh in. Che cabin, chua hi cabin ahi. Cabin, tia hi kigol suh ahi. Koi hijongle personal a Pathen henga taona mang nom ho dinga jong cabin nom selsel aumin. Hiche ahi ahile keini speaker teni, speaker team gina dan ahin. Hiche hi. Hiche in a hi kageh hon ahi. Hiche in a hi kageh hon a. Amai hi ivet na ahile speaker rest house akiti e. Speaker rest house akitin. Chua hi kageh hon ahi. Anung langa hi toilet, bathroom ho jong um ahi. Chua hi, kasei banga chu cabin tia hi. Apam langa hi agol suh uva. Cabin hi chulai a hin khat, ni, thum, li, nga aum. Hiche hi ahi ahile, latrine, bathroom, public a dinga. Tabang khat a camp bol ipi program nei ho in amanchah diuva asem u ahin. Chua hi iche suhsuh ahile, iche suhsuh kit na ahile, chulanga hin mini chapel hall atiuvin. Hiche hi mini chapel hall atiuvin, lenthim khat asauvin, chua hin camper pasal ho ageh uve. Camper pasal ho ageh uvin, kahet khel lou vai le mi 40, 50 lang geh uvin kahen. Alen tho ve. Alen tho chu hi, mini chapel hall ahi. Chu hi. Chu mini chapel hall ahi. Ahile anoi langa hin cabin ijat ham khat aum kit in. Chu khu cabin achaina chan khat aum in. Chulai hi, abang hi hitia hi akailhah jeh ahi. Abang hi, akam uva, songa akam uva. Achai nailou, tu hi akam lai tah, tuni Sunday ahi jeh a kichol lou ahin. Ajou teng le chulai sese hi abona an kam got u hiche. Lei ho hi achim chim a le in jong hi boi thei ahi jeh ahi. Lai hi akam u ahin, che cabin agamlha pen ahin. Cabin, smart that that in, kitup chat chat in asauvin. Taona mang nom hon jong gaman thei mama chu ahi. Family a jong gache thei. Eima personal a jong gache thei. A compound jong anom in. Che hi thing ho jong aphatechan ahoi uvin. Anom lheh jeng in, ken thing noi ho hi nom kasan. Acham sat sat in, atheng sat sat in. Chowkidar jong kitup hin tin. Thing noi ho jong hi atheng sat sat in, acham sat sat in, ni asat teng le anoi dunga jong hin kichol hen lang, kicholna in kimang le nom a nom ding. Hin che, ai lampi a hita hi che to vai le, achung khu, Prayer Mount Chapel chu hi ahitai. Che hi, alhangpi a Horeb taona mol, che khalou hon tabang ham ti ahet thei na diuva chu kan kap ahi. Hichan hin ngatang kate, la khu che to le. Kahung suhna chapel hall chu hi ahitai.